Yesus Kristo kami yang pa arwaya, kapio japa pinu mempe kai pa asansa, nempaluk mo ngunu menjala selo aloni timi bidu. Serong ngunu Colossians chapter 2 verses 6 nyim 7 nyim kakasa. So ludo, since you have accepted Christ Jesus as Lord, live in union with Him. Keep your roots deep in Him, build your lives on Him, and become stronger in your faith as you were taught, and be filled with thanksgiving. So, Apostle Paul द्वारा ludon nunu Jisu Kristo mi nunu kapine la hendu koda mo ka lidio dala sancha tot ka la ludo. Nitamba pe mo ka lidio dal sancha tot ka ngunum ludo ne luko dam. Ngunu ka henje mi sana nitamba na lema aya bukti do nitamba bukti kento. Ho mo ka tonse kemenika lendao dato. Ho ngunu mempe pinim kai kai pa asam bedola. Mo ka lidio intotela ludo. Ho pa selohuna ngunu Kristiyana tan pinemi ngunu ka tunu pinu la hela ka baptisma la tu kunu heka tam si ludo. Ho pangun melanja atau takas kindo. Jije ngunu ka henje san aya lemabu do yang pabuas dopia. Mo ka lidio das tapia. Ho mesa mo ngunu asan sala dus dupia. Hela ngunu duma koda ngunu pinika lidio dama ke. Sesira ngunu lutinan kone takasam. Sana sang komite kakato. Na empe apa lema kedio butia tola dodu ne. Aliaro musu jalo. Heka sana mi hete lola yoma dudu. Sana lema apa butio mapa dulio. Aliaro mulio we pada sana mi hete lodu. Hitampa. Ngunu mite. Christian atamite. Huna jijepa. Henje kai pa getola. Pinika. Habla pempe apa dana. Heka atam ka ayo. Tengkarong ka as jalo. Hempe apa. Heka tengkarong kami overcome melado. Ho hila mapa. Henje ayalora gemapa dana atang. Tengkarong ka ayo. Piniko klado insadu. Netampa na pujo sana dangine netampa lidu. Ho pa selong ngunu melanja mi. Pine lupa medone. Ngunu mi lemami aya pa bukti tot ka mo ka ayo a. Mo ka lidio dato te ka a. Mo ka tonse ko mo ka kenyo ko sancha tot ka ludo. Ho pa melanja selong pine ka seka tonse ni mi pine ka kenyo nem tagsa. Ngunu ka henje mi. Sana ka aya kedio ka lema bukti don yang bukti kensa. Pine lo yang ko dupa. Pine lo arwaya do ko dupa. Melajam selo pini yang kincho, pini ka arwai do kincho. Amen.